Ingia. Kanyara wamenyeta? Naona amenyeta. Ndikuwa amenyeta? Na mimi naongea mika tunajua india tukichuma ngasingira na ruta. Family which was it? Kimbo. Right here. Wetarangani? Ndio kwa sababu. Ndio. Pole. Pole. No ma con lì a con 20 Ndio ya kwa kile. Ndio tu kwa kuna ndio tele. Kama tu hivi eh. Kama kwa mbaya sana kwa kwa. Hando kwa kisi buito mte. 2020 ga. Mongolo yo kwa na vile chararani. I know mongolo mkongo. Au kwa na bia. Na ndoko rawa to bongo bia muno baba. Thank you. Ngana achitega ige skuru iguralia. Nkanyora abantu baroro bachandegete. Yasa inkabatenga lakini rintimba teyetira ngoje kubonde chikura. Timba teyebeti. Rikonyora tinda decide. Nango chande kuboli gento kieke. Chikura. Kwate banga mbunguse be. Kusabanda abankonyire. Bambuwe goroburi krase. Rakia sa mayinga Yesu Kristo ese igras matobwe. Amina. Akirende tinda kera chikiro nchirichiri. Ono mwa teme chando ne mengere. Mechando mneye yelira bagosuka. Enalengelinga ky'abantu bane bako. Umweshimiwa inogaiga otebiro byekere president yagenda mayima yuali ebatenga abantu bagachero. Na etire na rolire I've seen so many houses. Chiagure. Achiri nyumba neregalia yomongno ligayali. Olia arafu naro oli nere tuanyoro saranste ere egwete. Oyo. Na anje na atanje ta komenyo. Ikiara yako ri. Mpaka no ene goro enyombe ende ga yeliga na nero. Echierete. How I wish that the national government will be also consider Kisii landslides as a disaster. How I wish that the member of parliament of Kitutu Chache North, who is also a treasurer of UDA, to convince his government to help the people of his own constituency. Ngaki kunyale kanango mojumbo ino, Mheshimiwa Japhet, ikiera ni treasurer ya UDA, na serikali inero bago itoki egokora kirigendo. Bali chibesa, bache, torogo son tolio bolemo, totiga asaya ntosumeka no ane kawa. Muwanja boyo. Ni bagaba kunya uonjo kanana topic bobo atene ya Simba. Yuk. Simba o basari nchiyo gentonkeyo engo bonya kimo Mheshimiwa Japhet. Injinya bworoba. Nandi kogocha tebe president, ane deputy president, mochi morenga ki abantu baito ebaisaransete embiraigo. Ikiare kimani kya mananga ki emocha nenyegerega ira belionsi yakoreka abantu bachi. Iko ndege tembo nyaki abajumbe bamintu korusi. Imo chando nolega iga nole south mugrango somo Mheshimiwa osora akorwa. Naiwete no kali na ende bobas. Ono liba bakonya kuoga. Liba bakonya kolinga kibakobanga. Ikabakonya abantu baitu. Muwanja bwe. Obotaka kibesa manyanga kere week every week. They are given 2 million for moving from one church to another in Kisii. 2 million. Those millions, I want to ask the government, anybody who is giving these members of parliament, because they're earning salary, let them get the money and come help these people whose land is sinking. Baba, chimiro nibere, kere week, bakoewa. Baonjukana ne, basoe kanisa, barue mechango, ekara barue mechango, bakolira abantu barabara alenja.
Enkuba sabanga kireta no ene chimilioni 10 choka gaki mukonya abantu ba sensi ga nyabworoba. Osna berego. Ekera, you are also Kenyans like another Kenyans. And the work of the government, the county government, national government, is to take care of the lives of the people and the property. For me, as the governor of Kisii, I will do everything to see I've saved my people from end danger. Esinje bila simba. Mu governor of Kisii ngokorandi kirento ndolenga kitokonya abantu baitu. Iko ndagitemba boli abantu bamento mo twara obwoba. Ichi kondiro konya tubwate kali umheshimiwa mbona igano mukutano na anyuruka nganga mapema nachete. Ichi keli na tuwa nkoligeli ekera igentongire ko kunga emergency fund. Ekero tuwa chitu kanyora auditor general kubolinga bese yo tebwati mubango bwo kwenano. Igo ntoko nyara kunyetumia. Yange 3 million tukanyera ni paka 5 million. No energy 5 million ntoko nyara kurusi kera ichi kondiyo yo kwena na chibese icho. Mbona na nkoligereri ntagitendo lenga ki omheshimiwa King next week. Barolo gosemba eti amachiko yogotenenera chibese icho torogo sento konya abantu. At least ntonyora no enji milioni sana go sei komito beke tonyora asabo limobole tugule abantu banganye go chiororo. Igamba tebi itukona alenge kebogiga tokadina nendege ne president tokogenda alia Nyaribali kana toko iruka igoroga oiruke igoroga nende igolire linza okoransa igoka ngane Islam yani kiro umuntu agakiri nyombe nde iwere to yonde eyende numai tubone ngento mwakorire emwacha mugachegege tunu na egetunu oseneche kera kwanya chegiri karaz mera ni exercise ngekitoko rukeke gusi egesiomba kangaro ene getunu igoroka abantu bakoletiki bamenyitio ekero bono to agandenga simbonye housing amangana ya housing asara kolega asingia it's in Kisii not anywhere else ekera boli mombokoletiki boy. I want to ask the president again to reconsider. These are housing issues. We want to bring it to Kisii. The member of parliament of Kitutu Chache North to lobby for money to come to these constituents, particularly here, so that we can be able to do affordable housing for our poor people. And it's that kere serikali ebwate chibesa. Kebwate chibesa. Yaga chinyomba abantu banganye go chiororo. Osebon. Ekura muwaka omaite chinga kichinde njiro to kweba intuna abakolye gas baino. We are servants of you people. Lakini ndiro toja kwanya ngato ikolire ni ntubona abanene ntada kubarora ntada kubakwanira kosa na bere ebikolye bras bobikoleki ekere krodoko sabe kura etogo chekro trarale no eninse mutali bro yeito as long as moto ikura lakini kroto irire tweba banta bataka abangina bagotweba bagaka twaba abana mbako wende school no we must be servants of the people ekile kitu ngende gokora igonda ito tebanga nturaro na nainwe mukangakire kuranko bakirambye muno no ai propaganda challenge chinyinge mwangakire te kura ndaite bakirambye muno lakini ndaite mbabuli mwensi oso wanje kweno obo mubwaino na buchinguru cheino onye muri amo mukunyara kubwasegie omweshimiwa oyo ino Mheshimiwa King omonto obwatire serikali yane buja noene basari ndanyoru lakini King bagateba kira abantu bandi bachete kuli kamaruwe ngabesa nchichicha King batenga chibesa lazima chichi mwanyora chibasari
naende nyasaye ka wanje wiki egocha form 1 bonsi nkoena na tole chiche igolio kanali kyarabangira gaiga yamboni biya bana bayogai ndi abana balingiga ne skuru bakali yamboni bona bana bayoga abana balema ndo lega ora yone skuru fees ya aseli lakini aba mraba sani ndo kina bangi mwete ya kikweru libaga musaye baba kweru libaga ngende skuru soma mamu mino sato mino ene yange nkina buranya tabugati muwa Pasaka bali kina basika Kusira bere yani monda beke yanga kuibisa tu Kalibo Ani yanga kusimolo se kule weekend Kiro monto at least moso ese esako no ene nyaboro bagaiga Yente tangani chi avocado jire tubwate ga chikuruko hash avocado echichinyenge ande mwenyo letena abakwane tegenteke na debede ngwana na nalingi miyamon avocado manyanga abantu na yetechinga kichiri bono iga umuntu yeti ebimeli 10 akagenda akamenta bigaika 100 eseke yemo umuntu yo agusangirira kibesa enusu milioni avocado ilimo etenganiga ekilo shilingi 150 ga Kenya China shilingi 300 bono 20 America ne dore yemo na edore munenu so ye ebwate shilingi 200 karibu 20 chi avocado karibu 3 tu asumeka chi avocado aliye town chi avocado 210,000 tukatebya abantu nga incho mugule abantu botakenge incho buichire abantu barakoraki abantu bakogora nabalimu abanyagitali abantu bakono bali banse bali okoraki bali kogora andi ekemelie kigeko ni gushiringi echiro isko gali eko ni gushiringi 250 mpaka 300 ekemo umutoyo omo kemelie ekemo iga Ntutu kabeka shilingi 100 tuwajole bantu bali okoraki lakini bono tuadecide marawabe tuadecide tunaba MCA na ende tugaitigo ese cabinet nga wetera chisako ekemelie ekyo egekoena na shilingi 50 chioka Bosibo nande mutaya tuiremia etu achira nete 50 na lino no mutaka aragule meteno ni komiyoka asumeke kwaye Ziwana ine emyaka ebere n'enusu twanse kogesa chi avocado chiri tuchioni wetera gisaka umweshimiwa bantu abanya nyabworoba ikyara nonse ino the first sako ntagete ikyara na kuruigoro mpaka lero ngaya nona achira tangani ntagete nga toenane ebimeri ikyara toenane te godi ngimwa imeri 4000 Gotinda iliyoja kwa nyabworo bagali swa chitaro mete ekawere myasana matali Igo ondebwensi oli tayari emete inkonyena na tole 80s aye owaka na chibesa chiawo ochiase paybill egali ntubwate eyaleta chief no mulega so that we can be able to coordinate exercise ekyo abantu baitu basumeke that's the only thing we can do to our people to empower Sengo kura mule mpaka na wene mbegu yebituma Mwa guru uboyo amaraba Nechi mbirimbiri Nana bande mwenye ole Ndegete ntebeiga Umuntu oli kwanza olete uboyo boli mwaro ochi naende Akabiru Atabwati mamocho Koleta amaraba, koleta chimbirimbiri Muchanga nga mechando te koletiki mubuli mujumbo ino nga kyage te kura nga kyage te molengere
Atinero mokonyete. No moje mumubuli, inje mubuli ngajafe tika kwage teko. Kiagira gaki. Minister go say governor. Onyole gakone lya bantu amara bamno buoyo. Mondo yimbya. Koso ino mondo mokora. No muiti actually exactly na liri no muiti. Sasa tentirega umba sabe mwenzi. Ntaite ko bashwa. Mheshimiwa Njuga. Ne nyombe linaranga nyoto mondo naliro gorogaiga ebutokete katikati nyombe ebutokete katikati. Adenga asta yonko genda tigankuma ngokule magu. When you have been asked to move, don't say you want to die there, you will die there. To basa goku embre nerega ekere embre ya atule mwego embre ya atule nyinge Kenya lakini wiki ya moyoka ya atule gaiga kusi ira bali akorek ya suke onyo watebi uska suka kurworo. I want to promise that we want to arrange for the 70 people who have been affected in five families. We see how we can be able to help that family. Lakini esirero munganjire esechi family echo isano at least geteni ko ruyurbo ikomi ndagete kire family as were affected banyole shilingi 2020. The one in so that you know once kunya kuli nywete koro manere mate ga